Karbi Longri Abirta along pen non arni kangsam apor abirta, non birta kethanji abang Sami Ojang Terangpi, non birta angton pen arjupon sinang. Pini Phaikuni niphai 7 adap porphai 5 apor malom Diphu number 14 Phonglangso Dilip Terang ahem hem me kecho hokvai cheplangdet anpinlo. Me arihing kesort ajoksi hem me chopondetlo. Lapen me kecho theklongsi hem isi atum lapen adung arai atum me kapamepdunji aphan cherapdunlo. Lapen Diphu Fire Brigade atum ta me kapamepji aphan vanglo. Bonta me kecho ahir kangtangrak ajoksi pamepdun un-edetsi hem ihum hokvai cheplangdetlo. Laso me kecho along hem konglong humni lapen scooty ihum ta me chopondetlo. Phaikuni 6 arni Dokmoka ahithi along Longkam Teron Auditorium Hall along song do-an chingrumsi Hemprek alam aputhak mei kapadopon. Laso amei along prekjam asong chipu nangne pura Karbi te Karbi lo ning isi donang pu chipu pen mei ingnipon. Lapen laso amei along kachetongdun alohi Sarsing Rongpi, Convener, Sarsing Tisso UPDS Welfare Society, Thong Teron, General Secretary, KLNLF, Pidili, Chairman, KNLF, Maniram Ronghang, ex UPDS Welfare, Rabindra Rongpi, ex President KSA, Bireswar Hanse, ex President KSA, Welcome Teron, ex Principal, TP Hanse, Arleng Delhi, Rajen Inghi, Bimol Rongphar, Ran Rongpi, KPLT Chairman, Jiten Hanse, KSA Inglongpho, Bidya Sing Rongpi, KFC President, latum do-an chetongdunpetsi Karbi akhei la-an sose kapachingthur nang pusi mei along pangdakpon. Lapen Hemprek hang nangji lapen momo issue aso adin aphan pura Karbi akhei do-an chingrumpetsi Hemprek hang nangji pu chesongponvek nangji pusi mei along lamthe pangdakpon. Akhei atum kachethakjam aputhak Karbi akhei aman apeng avepinlo. Lasi laso kachethakjam pen ilitum akemang mokha, ko-an ma chepangtang nangji, ko-an ma ardi kedo nangji, laso abang itum chetheklong kan. Lasi asontir kechesong ta ilitum katikuk asonsi theklonglo. Bang Boro atum pen chenglok, pen atum kechesong atum abang kaphi-ong ingtang-ong, seta Karbi atum kechesong abang asontin akrongtin along abang ta ilitum chinso meme ma asonsi theklonglo. Lasi laso abang nelitum pen an ladak KNLF pen chenglok, UPDS, KPLT, UPLA, lapen hamphang asong along kachari la aphrang aphrang abarim atum, song aphan karjap hamphang along do atum an nelitum keching kechingvai pensi laso aputhak kosonsi kepangrum ma pu nelitum bidi rilo, lasi chepangrumlo, laso ahormu itum pangrum unji ma pu un-e ma, ba kenangsot kalima kalang ma. Kachingrumlo pute ilitum kopi ale doji ma, lapen ilitum kachethaklo pute kopipi ale si ilitum kelonglo ma, ba kechetheklonglo ma, laso abang aputhak abang itum chingki chingvai pen aphi nelitum September 22 arni, laso arni abang nelitum CCU pu amahang patheklo. Lasi nelitum ketheklong labangke la Karbi Anglong along non pen an atum Hemprek amen pen lapen longri longpat amen pen ba Sixth Schedule amen pen anuttin ta ningje. Ningje sitame laso abang mane abang election kehaiji aphan, mane abangke rat aphan kachingki than damji aphan, laso aphansi damchot. Seta latum la-an kethaklo, la klemrappet nangji pu abang asap ta aning hanghe. Hemprek kehang punon, custom atum hangdet, ASDC atum hangdet, ha JACAS atum hangdet, lason theklonglo. Lasi chingrumpet noi pu abang alangtum angbong ta chebor-ilo seta kopi pulo ne laso abang pludun titi. Lasi laso paplupedetji aphan abangsi Karbi Anglong aphan, asor aphan, specially ASDC, APHLC, JACAS, PP, lapen HSDC, lapen SPU aphi nangklang atum political party keman belang seta alangtum aphan kachingrumlo, chingrum nangji, chingrumpet nangji, khei aphan pasung nangne, khei chinghon nangji, lapen ilitum kedamtang an abangke along pen kecheplung, kechejongtot, lapen kechesorsa, lason theklonglo. Lasi alangtum kechesorsa abang ingtonnoi, kechesorsa abangke choktanglo pu nelitum along along choningri damlo. Alu pensi nelitum churi damlo. Lasi ASDC aphansi chingki chenglo. Lapen laso aphi nelitum Inglong pho a-KSA aphan chingkilo. Ladet pen nelitum HSDC aphan chingkilo, JACAS aphan chingkilo, PP aphan chingkilo, pen chenglok SPU aphan chingkilo. Lasi la katui kechingki pilo ajak atum nangkroilo, ajak nangkroi u-elang. Lasi ko athe abang nelitum theklongle seta non Hemprek kehang atum non sirkut along chilut joi ason. Athe non abangke ilitum aphan nangchak pame pame BJP atum tame, ba Congress atum tame, ilitum ladak Karbi akhei akat akangchir hele ke-ot ta ot nanglo, lason thaksi kechesong amu ta, ko-an ma kechesong ne chesonglo. Seta ko sorkar atum kekroi ajoksi MOU itok nangkoklo, MOS itok nangkok. JACAS ahut ta itum thurpaklo, la Telangana aphan piji ahut, seta laso ahut abang ta, laso ahut abang ta sorkar atum aphi abang nangchongthudet. Aphi abangke ulta ilitum aphan laso kachepangrum ajakong aphan kethakji aphansi klemrong. Amatsi non abang kachingso meme ma lasonlo. Mane jongsi Hemprek aphan kehang pote ining klarsap hako ajakong ASDC ahut amang apeng, mane amang ason, hala bahas ahut kangtang ason, lapen papa ahut kangtang ason, lapen JACAS ahut kechesong ame akar ason, lason abang itum theklongdetlo. Non abang mane bang pharo totchom, mane bang pharo totchom. Lason angbong ta kachesorsalo. ASDC atum kedamlo pute ASDC atum sorsa dunpo. APHLC atum dam, mane ASDC damlo te APHLC atum sorsa dunpo. Lapen Phaikuni niphai 6 arni Bokajan along Congress klembang amei kangni. Laso amei along kaprek kaprek rat chari atum don 15 atum Congress along chingbedun. Laso Bokajan Congress klembang amei along alohi manpeng KADCC dunmeiphu Ratan Ingti, KADCC akongchunbang Surja Rongphar, Daniel Ingti lapen Congress along klembangphu bangphi manpeng kedo atum anta chetodun atum chetongdun. Ya birta la-ansi kangton chotlo, kadokave aphanta kardom.